Nowend zusamme. Un alles klar soweit? Beim letschte Mol hammer jo die Höhl so grob gesäubert, zumindeschtens mol Teil davon. Un heut wage mer uns mol an de annere Teil un gucke mol, was mer noch alles finne, wie's weitergeht. Vielleicht kommt jo Bossgegner, mir gucke einfach mol, ne? Viel Spaß. So, mein Lieber. Mir hatte jo schon mol das Vergnüge. Ja, ich han zu frieh uff Springe gedrickt, ne? Ungünstig is das. Die han awwer ach relativ komischer quasi Kreisradius sozusagen. Fünf Schläg kann ich mache. Das is eigentlich ganz geil, muss ich sagen. Ja, doch, doch, das klappt so, glaub ich. Awwer mer muss sich halt ach schon wieder umgewöhne, das muss mer halt ach sage, ne? Wie ware mer do jetzt eigentlich gang? Ware mer do hier lang gang oder do driwwe? Ich glaub, hier war nur e Kistche un dann sin mer hier lang gang, ne? So irgendwie war das. Genau, dann sin mer do de ganze Berg ruffgeloff un han dann gemerkt, Scheiße. Jo, pass uff. Ah, genau, do war jo hier de Hammermeeschter. Ajo, zack. Ajo, zack. Un jetzt? Un vorbei. Un tot. Das is schon dumm, ne? Also, mer kennt das jo aus Filme, ne? Ja, hä, wie dumm. Kommsche mit nem Messer zu ner Schießerei, ne? Oder, hä, wie dumm, kommsche zu ner Messerstecherei mit Fäuste. Un der hat geile Äxte in der Hand un dann werft er se weg. Wie dumm is denn das? Muss ich doch jetzt mol zugewwe, dass das dumm is, oder net? So, pass uff, was is hier? Vorsicht, versucht springen. Ach, jo. Ach, das war genau, jo, das war do, wo das Drecksvieh do abgehau is. Apropos abgehau. Kenne mer jetzt quasi hingehe un sage, pass uff. Bevor du jetzt noch mol abhausch. Reicht do e Schuss? Das is halt die Frage. Na. Oh. Eigentlich müsst ich sterbe un dann müsst ich, gut, Seele gibt's halt net, ne? Das gibt nur so Ding, wo mer uffnemme muss. Das is halt der Shit an der Geschicht. War do net ach eener? Doch, do war, jo, genau, do war de Schlofkopp. Do is halt schon eng, muss ich sage, ne? So richtig gefalle tut mer die Geschicht hier net. Ach, hier. Do spring ich zurick un dann bin ich ruckzuck do die Klippe runnergefall. Also so richtig geil find ich die Geschicht hier net. Ich mein, es is halt e Waschlappe als Gegner. Von doher geht's an un für sich. Awwer alter irdischer Stein, gut, Titanitbrocke is natürlich geil. Die brauch ich jo, glaub ich, um die Waff quasi so richtig geil uffzulevele, sozusagen. Das Gute is, mir han jo dort hinne an der eener Stell, han mir jo e Leuchtfeuer. Das heißt, do kenne mer ach immer wieder relativ zügig anne. Ich weiß net, es riecht einfach ach so no Fall. So im Große un Ganze riecht's einfach nur no Fall. Was steht dort? Hurra für rechts. Ja. Un do steht jetzt gar kee Hurra für links. Na ja, gut. Illusion übrigens nicht hier. Was will ich dann damit jetzt sagen? Vision, irgendwas? Dumm Geschwätz wahrscheinlich. Ja. Nemme mer mol e Schlabbertränkche. Oh, wo sin mer dann do eigentlich? Lichtsteinbucht Tseldora. Aha. Aha, aha, aha. Sieht awwer e bissje trostlos aus, oder? Ich find das jetzt schon wieder irgendwie so von der Platzierung vom Leuchtfeuer her fragwürdig. Weil du bist jetzt quasi beim Gegner genau vor der Schnuss wieder. So, ihr Leit, die Höhl is jetzt, würd ich mol sahn, gesäubert. Mir müsse jetzt mol gucke, mir han hier noch de Bossgegner vor der Bruscht. Mir sin jetzt dort owwe in diesem Lager, Waldgebiet, kee Ahnung. Von doher würd ich sahn, gucke mer mol, was mer beim nächschte Mol mache. Ich tät sahn, wahrscheinlich Richtung Bossgegner, dass mer das Gebiet komplett abgeschlosse han und dann ins nächste gehe, ne? Danke, dass ihr dabei gewesen seid und mir sehn uns beim nächschte Mol wieder. Bis dann. Ciao.